Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Dyson SV12 model elektrikli süpürgenizin motor garantisi ve bakımı hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. İlk olarak, motorunuzu kontrol etmek için gerekli olan aletleri tanıtalım. Bu işlem için bir tornavida seti, bir temizleme fırçası ve bir multimetreye ihtiyacınız olacak. Motorunuzu kontrol etmeye başlamadan önce, süpürgenizin elektrik bağlantısını kesin. Ardından, tornavida yardımıyla motorun kapaklarını açarak iç kısımlara erişim sağlayın. O aşamada dikkatli olun, vidaları kaybetmemek için bir kutuda toplayabilirsiniz. Kapakları açtıktan sonra, motorun içini gözlemleyin. Eğer burada toz veya kir birikintileri görüyorsanız, bunları temizlemek için bir fırça kullanın. Bunu yaparken, motorun hassas parçalarına zarar vermemeye özen gösterin. Temizlik işlemi sırasında, eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, böylece profesyonel teşhis için evinizden ayrılmanıza gerek kalmaz. Motorun iç kısmını temizledikten sonra, tüm bağlantıları kontrol edin. Özellikle elektrik kablolarının sağlam olduğundan emin olun. Bir multimetre kullanarak motorun elektrik akışını kontrol edebilirsiniz. Eğer bir sorun tespit ederseniz, motorun değiştirilmesi gerekebilir. Bu durumda, tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi unutmayın. Yeni motorun montajına geçmeden önce, eski motoru dikkatlice çıkarın. Vidaları gevşeterek motoru yerinden kaldırın. Yeni motoru yerleştirirken, tüm bağlantıların doğru olduğundan emin olun. Vidaları sıkarak motoru sabitleyin ve kapakları tekrar kapatın. Son olarak, süpürgenizi tekrar test edin. Elektrik bağlantısını açın ve motorun düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer herhangi bir sorun devam ediyorsa, telefon yok, seyahat yok diyerek hizmetimize başvurabilirsiniz. Bu şekilde, sorununuzun çözümü için en doğru adımları atabilirsiniz. Bu adımlar sayesinde Dyson SV12 elektrikli süpürgenizin motorunu güvenle kontrol edebilir ve bakımını yapabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.